Quiero, Fallonista, el día de hoy vamos a hacer un paseo. Ustedes preguntan que si me voy solo o no. Pues yo no voy solo. La respuesta es que no. Yo he ido con mi perrita. ¡Pampa! ¡Chao! Uy, no. Pampa. ¡Uy! ¡Uy! Esto solo tiene una explicación, ¿ah? Y también combine con este. ¡Mua! Bueno, vamos. Y yo tengo gorra para la casualidad. Bueno, vamos. Y como estoy en mi cumple, estoy en un paseo. Bueno, me fui y encontré un caballo. ¡Wow! Ese sí tiene casualidad. Un caballo y otro caballo. Y con una perrita. ¿Te asustaste? No, saluda al caballo. ¿Qué estás oliendo? ¿Estás colillando? Estoy loco. Bueno, acá hay lindo paisaje y otro paisaje. Mire qué bonito. Hay más tranquilidad, no hay robos. Ujú. Qué lindo. Ay, me muero. Mira qué sucia, se metió un barro. Pata negra. Jaja, estaba en tranquilidad. Quiero ver a las vacas. Bueno, vamos con otros paseos. Bueno, llegué acá con los caballos. Bueno, vuelvo a mi lugar. ¿Qué miras? ¿Tienes miedo? Diosito, espero que esté bien. No quiero escaparme de este caballo. Bueno, ya que estoy acá, estoy fumando. ¿Quién va a estar el cumpleaños? Muchos me preguntan esto. Ay, sí, al fin Egipto. Y se está volviendo grava. Yo quiero ver a las vacas. ¿Qué? No, claro que no. Yo no hago contenidos. ¡Ay, me quedé Pinocho! Oh. Ay, qué aburrimiento. ¿Qué vamos a hacer ahora con estos caballos? Mire, chico, mire. Miren, chico, mire. Uy, y se fue. Y bueno, ahí está la pampa, se está en grabación. Y los otros. Bueno, ahí tenemos otro acá. Ay, está cortando pepino. Está cortando. Uy, mira cómo va el caballo. Impactante. Y mire qué puedo hacer. Jaja, eso te pasa. Ahora me toca a mí. Pásame. Ay, imposible. Pasa para acá que yo te paso. Oh. Pasa. No intenté. Esto mucho me responde que haga. A ver. Mucho que pregunta que haga esto. Perfecto. No entiendo. ¿Qué es esto? Y también mucho que quiere que haga esto. A ver. No. Ay. ¿Qué? ¿A un TikToker? Ajá. Sí, claro que no. Yo.
Bueno, igual me canta. No. Tápame. Bueno, muchos también me preguntan qué haga esto. ¿Qué significa esto? A ver, que lo conozco. Ay. Eres ¿Qué? ajena. Bueno, ¿sale por qué sale esta cuenta? Porque es de mi tía. Yo tengo otro. Necesito usar mi celular, pero pero es que lo que pasa es que yo le cargué para hacer la cosa. Sí. Salveme esta persona, ve. Ojo, está difícil. Ajá. Nunca le puedo salvar a alguien. ¿Qué? Bueno, igual. Me gusta salvarla. Bueno, quiero salvar a este perrito. Eso nomás. A ver. Este perrito creo que va a salir. ¡Woohoo! Sí, me salió. Tengo que adivinar quién nos sale. A ver, yo quiero. Caden. Yo creo que salga. A ver. Caden. Caden. Uy, justito, casi. Vamos con otro jueguito. A ver, ¿a quién lo voy a salvar? A Lucas. A ver. No. Ay. ¡Lo sabía! Vení. ¿Y ustedes, caballos, qué opinan, ah? Bueno, adiós, caballito. Espero que lo disfrutes. Chao. Nos vemos. ¿Sí? ¿Nos vemos? Bueno. Chao, caballito, que te lo vaya bien. Uy, re grandote. Que lo vaya bien, caballito. Nos vemos a la próxima. Nos fuimos a pasear, bueno, hasta que nos encontramos a alguien. Adivine quién ha encontrado. Ya va a salir el video. No, a ella no. A ella no. A otra. Mire. Fíjese bien y dejen de sorprender. Dejen de sorprenderse. Porque es mi cumpleaños. Y como ayer fue mi cumpleaños, por eso quería hacer un video. Adivine, se está cerca. Unos caballos. Se van a para allá. Bueno, chicos, eso es todo. Bye bye. Nos vemos.